Tes qhov mas lawv lam muab los nws tus phwb, tus sab hauv no sib txawv no xwb, tab sis tiag tiag mas nws muaj kas hon laib los thooj nkaus hauv no ces yog 2 08. Ces yog no peb pom hais tias tus plaub thiab tus plaub no tam, tus yim thiab tus yim no tam. Peb pom tias ob tug ntawd tam ces no ces nws thauj los qab no, ntawm no ces tshuav 1.2. Tom no los tshuav 1.2 ne. Ces peb pom tias ob tug hauv qab no khwv lawm, tab sis thaum peb saib qhov lej xub xwb thawj no thiab peb pom tias nws tsis khwv. Ces thaum peb cwj lub xub ces peb cia li mus kiag lub xub, tab sis nco qab ntsoov tias tawm tus lej loj loj ces peb txhob rawm maj, nco qab ntsoov tawm tus lej loj loj thiab nws hon laib ces nej nas kom peb hon tso. Ua cas hon vim hon ces nws tawm los tus lej me no ces peb keb ces peb tsis tshuam lawv keb lej loj ces peb muaj ua kaj thwj dua os. Yog peb mus keb lej loj loj li no no ces ua kaj peb thwj nws nyuaj rau qhov tias peb khu ces nws tus lej haj yam loj khwj ne. Yog tus lej twg hon tau ces peb phab nyab nyam muab nws hon kom tas peb mam li los keb no. Hon mas nws xam maj xuaj laib yus rau ob thas, mus rau ob qho nkaus. Ib qho yus hon lawm tej thaum yus pom tias ob tug no sib khwv lawm ces yus xam maj xaiv lub xuj sib khwv lawm. Ho ib qho mas yog tias ob tug no tsis khwv los kav liam, yog thaum yus hon los mus lawm ob tug lej ua nws tus lej no me na, piv txwv tias nws 4.8, 8.6, yog peb keb qhov no mas hais tias nej phiv muaj ua kaj phiv ntau thiab ua kaj nej keb nws yog qeeb, tab sis thaum peb hon los lub tom no lawm no ces nej keb ces nej yuav muaj ua kaj keb tau ceev dua thiab ua kaj thwj ntau dua lawm. Ces qhov hon no ces pab peb tau rau ob txoj kev nkaus. Txoj ib ces ua rau peb, tej thaum peb hon los mus ces nws qhov lej nws xam maj hauv no khwv teb tsis laib lub xuj khwv thiab. Ho tej thaum peb hon los mus ua lej me lawm peb xam maj qhab mus ntau vais thiab. Ntawm yus nyiam, yog tias yus hais tias yus khib khib qhab hon na, keb kiag qhov no peb lawm, siv kiag lub xuj tias pheej tsis khwv. Thaum yus keb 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 kawg nkaus na, piv txwv tias yog tawm yog 4.8, ok. Qhab tom no yog qhab tom toj thaum kawg nkaus na, yus mam hon ib npag ib npag nyob ntawm yus nyiam xwb. Tsis tshua nyiam keb cov lej loj loj no, nyiam mus hon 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 kom nws me me, me me laj dam no yog mam keb mas nws thiaj li thwj. Keb lej loj loj no ces nws khun ces lej loj loj. Peb saib xwb ces muab 16 khun 4 ho muab 8 khun 8 ces nws ntau heev. Ces muab 8 los khun rau 16 ces tawm lej loj no. Ces pom ngoo cas vib thi a thib npais no. Peb mus loo keb lawm thiaj paub. To hov e. Hais qhov hlais los tsis, ob. Puas pom zoo li cas? Pom zoo kawg. Ces qhov no ces yog leej twg nyiam na, tsis nyiam hon no ces xam maj xaiv lub xuj li, xaiv mas qhav coj los tso los. Yog tias twg tsis nyiam hon na, mas yuav tsum hon ntej mam keb, thiaj qhab khun lej loj. Thaum nej pom tias tus hauv lub nrab no luv ces nej los saib lub luv, nej pom tias tus lub nrab npuaj ces nej saib lub npuaj. Phab nyas cwj cov xuj no. Puas nkag siab siv lub xuj li cas? Nkag siab kawg. Kawg koj ne. Nkag siab kawg. Lub xuj no ces no peb thwj rau lub hauv qab no lawm, peb pom tias tus lub nrab luv ne, ces peb mus siv lub hauv qab no. Tes lawv ntawm khi khán chữ ob lub xub ces cwj kiag ib lub lab yus cwj tias yog ntawm no khwb maiv rub dab lov ces ntawm no lov, ntawm no yog npuaj ces tom no los yog npuaj no. Ces cwj tsis tau ntawd ces tau cwj ob lub xub. Ces yog no ces yog yuav kết thúc bài ces tsis then kiag kết raws li lub xub tab sis aib muab ho tso, aib khib khán aus lej loj loj ntawd. Ces tias aib aus vib thim tam xub ntej kiag na. Yog no ces ua 15. Control 8. Khwb maiv lov no yog lov nrab no, ces ob control 20. Yog nkag siab lub xub mas aib sau no thiaj tsis ngoo, yog tsis tau nkag siab lub xub mas aib sau no mas yog ngoo ngoo tias ua cas muaj tsis khun tsis khun. Qhov no tas lub xub, yog no ces peb pom tias đị, C xub đị ces E xub bi los C xub bi ces yog no thauj pais tom no ces E no nws los khun rau tus bi no ces peb thiaj tias 15 no yog E, 8 no yog D ces peb thiaj khun laib rau qhov tom no. Bi khun rau C nyob tom no ces yog no peb thiaj tias no yog bi, tus 20 no yog bi, ob no yog C. Ces peb khun nce no xwb na, vib thim cwj na, khun nce li no ces muab ob tug no coj los sib khun tso saum qab thiaj ntawd xwb. Nyaj nkag siab los txog qhov tom no tsis ngoo los yog ngoo? Then raws xub xwb. Tsis ngoo. Cwj lub xub ces kuj tsis nyuaj thiab, tsis cwj xub mas los txog qhov tom no mas ua cas muab khun laib peb peb li ub li. Tag qhov cas pais. Ua hais yog peb tsis ho peb los txog no ces peb laib kết lej loj li no ntag. Yog no 8 khun 15, 20 khun 8. Haib heev cov lej no, xes vis las xub. Tab sis peb ho no peb laib kết lej me. 15 khun 8. Ob peb xib xib. Lej khun no nyaj laib thiab. 8 1 8. 106. Lub rau 40. 160. Cov lej yog muaj khun rau ib yam cov caum na, cov lej caum, caum los yog pua no koj xam maj nyej tau ua 10 tawm tus lej no, 20 yog koj xam nyej tau ua 10 khun rau ob los yog ob khun rau 10. Laj dav no na, ces yog koj txawj nyej no ces koj khun ceev ceev xwb, piv txwv tias aib nyej ob tawm, ces yog no ces suav 10, ces khun rau 8 tom qab no. Ces yog no ces aib muab ob tug lej coj los sib khun ntej tawm li cas, piv txwv ob khun 8 tawm 16. Yus kha nuas na cas yus xam maj kha nuas laib na, cov no tsis tas tab npab lej, ces yus mam khun 10 rau tom qab. Ces yog no ces laj dav uas khun 10 los puas 1000 los aib twb qhia los ces yus ngaij ngaij rau yus. Yog leej twg tsis txawj nyej muab 8 khun rau no ces nws tsam qeeb me ntsis thiab, nyob ntawm yus nyiam xwb. Txawj nyej ces muab pom tias yog uas tus lej muaj caum na, tab sis kom lab nis nyuam peb tias ib, xoom, ob, peb, nws tsis muaj caum li no ces peb yuav nyej qhov ntawm no los tsis laib rau qhov tias nws tsis muaj caum. Peb yuav nyej laib mas tsuas tias tom kawg nkaus nws muaj lub xoom, lub xoom tom qab tab sis tej qhov yuav muaj tus lej mas nej tsis nkag siab nej kuj nyej tsis laib. Txwv tias ib, ob, xoom, peb, xoom, ok. Ces nej tsis nkag siab ces nej kuj tsis paub nyej tab sis yog nkag siab ces paub tias muaj ib lub xoom ces yus nyej laib 10 xwb. Ces yog vib thim nyej no ces yus nyej phwb hais tias kom yus kuj kha nuas lej laib vais thiab ceev no, yog tias yus ua ci khun muaj muaj thuav pais ces nws kuj laib thiab tab mas nws qeeb me ntsis rau yus. Yuav laib tab npab lej me ntsis, ho yog yus xav yus nkag siab no ces yus xav li aib xav no ces lawv peb peb. Qhov ntawm no ib yam nkaus yus nyej 10 tawm ces yus muab ob khun ob tawm plaub, ces yus mam muab plaub coj khun rau 10 ces tawm 40. Ok, puas ngoo cas los txog qhov tom no khun lej xwb. Ces no ces kha nuas tham ma das xwb ces no. Tab nco qab ntsoov lawm hais ob thaum peb kha nuas mus kawg nkaus hauv na, peb tau ho, peb txhob pam, peb txhob tso tseg tus lej ntawd. Ok, no ces tawm 80, 160. ເຄ ຮອນເນາະ ຍັງກະເຊຍເຈ ເອົາລູກສົນເນາະ ຂາກັນໄລ່ນະ ເຮັດຈຶ່ງກະເຊຍເຈ ຊອມມາຂາສົນ. ໂອເຄ ຮອນເທດເຕີຈະ ເຮັດມາຢີເຈົ້າທ້ອຍຈິຄວານຈິ. ຍິງຄົນເກົ່າ. ອໍ ເຮົາຕານີ້ ເກົ່າຄົນເກົ່າ ເກົ່າເຈົ້າ. ເກົ່າຄົນເກົ່າເຈົ້າລະ. ໂອ ເຄ ນີ້ກໍຈະຖືດອກ ຂໍອ້າຍຮຽກຂັດສູນໜຶ່ງເທົ່າເຊັ່ນນີ້ ຈະຍັງເອົາຕົວນັ້ນຊິຂາກັນໄປ ຈະຍັງຊ່ວຍຢີແທ້ວ່າກໍຕ້ອງຈະ ຢູ່ກາເຊຍ ຈະລູກສົນສາມາດຂັດກັນໄດ້ ຢູ່ກາເຊຍນະ. ໂອເຄ ຈະນັ້ນຈະເທົ່າໄປຈະເກົ່າ ຮອນເກົ່າແລ້ວ ເກົ່າຂັດຕົວເກົ່າຕາ ຈະຊ່ວຍຢີສ່ວນກໍຕໍ່ ຮອນຕໍ່ໄປໄດ້ລະ ຮອນຕໍ່ໄປໄດ້. ຮອນຕໍ່ໄດ້ກະ. ໂອເຄ ຢີເທົ່າຈິຄວານຈິ. ລາວຄົນຕົວອໍ. ກໍເຕົ້ານີ້. ກໍເຕົ້າ ປລອກຄົນປລອກ. ໂອເຄ ຈະຍັງນັ້ນຈະປລອກທີ່ປລອກຈະຕາ ຈະຍັງນັ້ນເອນັ້ນໜຶ່ງເທົ່າໄປວ່າ ອອສົມປລອກ ຮອມບໍ່ໄດ້ລະ. ຮອມໄດ້ກະ. ຕໍ່ໄປຈະຕໍ່. ເທົ່າໄປ ອໍຄົນອີ. ເທົ່າການີ້. ອໍກາເຈ ອໍຄົນອໍ. ໂອເຄ ຂໍໃຫ້ທ່ຽວເຈົ້າຮອນເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ມາເລາະຈະເນາະ ມາເພື່ອໄປຖອກເວລາມາເກເນາະ ເປຊອກເຈົ້າເຈເນາະ ຢ່າເວລາເຈົ້າເຈຂອງນ້ອງທີ່ເຈຍັງມົງຕູຮອນຕ້ອງເຈລາຕູຮອນຕ້ອງຕອນນີ້ເລາະລະແປງ ເຈເກດີຈາເກເຢຈູເຂັນກໍຢູ່ຍັງລະລິນດາ. ໂອເຄ ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍເຈເຕີອີສຸນອໍ. ទីເຕມາເປັນເກເລ ກໍກາເກນແຫ່ງເກີງວ່າ ໄອ້ຈີແນະນຳຕົວນີ້ ຊອກລະຕໍ່ການນີ້ ຊອກເທົ່າອີຕູນເນາະ ເລີຍເລີຍເນາະ ຊອກເນາະ ໄອ້ຄິດຄັນເນາະ ຊອກເລີຍ ໄອ້ປ້າຢາກເຈ ໄອ້ຊອກຊະ ເອົາໄປກໍກາເປັນສະແນງເກີງ ເປັນຟິງຟິງຟິງກໍຈິກຸສີເຈນະ ເທົ່າກໍກາເປັນສະແນງເກີງ ຈົບປຸ້ງມາຕິດຕຸງໝາຍທອງດີຫຼອດເລີຍຊະ ເທົ່າຢາກເຈຈະຕາເນາະ ໂລເປມາເລີຍ ເປຊອງຕ້ອງແມ່ຊື້ເປເທຍ ພະຍາຍາມຊອກຕໍ່ກາ ຢ່າໄດ້ຊອງຊອກກັນຕອນຕໍ່ເຈຕໍ່ເຮັດໜ້າເຊຍ. ໂອເຄ ໃຊ້ ໃຊ້ ຜົມມາຫອງງົງຈ້ະ. ວ່າໃຫ້ແນ່ວ່າ ຄິດຄັນເກເລໂລງນະ ແນ່ຮອນອອນເດແນ່ມາເກເລໂຕ ຢ່າແຕ່ແນ່ວ່າ ອິນຕັນລຸສຸ ອວດເຕີລຸສຸ ເກຊື້ນະ ເຈແນ່ຊິຕາຮອນ ແນ່ຊິເຕໄປເລີຍ ສຸດທ້າຍເນາະ ແນ່ມາຮອນນີ້ເນາະ ແນ່ໂຕຢ່າງກໍຍັງໄດ້ຢູ່ເນຍ ຖ້າເສຍແຕ່ເລໂລງເນາະ ໄປຄຸນເນາະ ມາໂອກາດໄປຢາກຜີໜຶ່ງນັ້ນເຕົ້າ ວ່າຄົນເລໂລເຈ ຮ້ອຍສ່ວນຮ້ອຍຢ່າໝົດຜີລີ. ໂອເຄ ຄອມບີ. ໄລ່ຂໍ້ສອງເລີຍເນາະ ລະດາເລີຍເຂົ້າເນາະນີ້ ປູຍັງກະເຊັກເກ. ກະເຊັກອະ. ຍາຍເຈັບເກເນາະ ຍັນໄລ່ບໍ່? ເລີຍເຮັດໝັ້ນໃຈ. ໝັ້ນໃຈແມ່ໆ. ສອງເນາະ ຢູ່ຮອນເນາະ ຍິ່ງໂຕ ເນາະ ຢູ່ຈີເກວ່າ ເລີຍວ່າ ແຕ່ນ້ອງໂຕ ແຕ່ຊິວ່າ ຢູ່ໃຊ້ໃຊ້ຮອນບໍ່ໄດ້ເອົາ ພິຈາລະນາຮອນເລີຍ. Ces no xav xav hon laib qhov no. Ces aib yuav tsum vib thi no aib mus vib thi tshiab. Qhov xum no los peb tsis hon, qhov no aib yuav coj peb mus hon. Leej twg nyiam vib thi twg los saib vib thi ntawd. Qhov no aib yuav pha peb mus hon, es peb mus ke. Ces no ces vib no. Thaum yog uas 7 khun 7, 49 na, 7 khun 7. Xuaj rau 5 khun 7, 3 5 75. Ok, npuaj rau, ces no cuaj ces thauj 3 khun 3, thauj 3 khun 5. Qhov no hon tawm los ces tus phwb khwv kas li, tus xyab no sib khwv li. Ok, thauj pais uas yog no ces 7 thiab 7 tas na, nws has kas tas lawm, ces no tshuav 7 xuaj 5. Ok, puas ngong cas? Yog no 3 thiab 3 nws has kas tas lawm, tshuav 3 xuaj 5 ne. Peb pom tias ob tug xyab no sib khwv, peb saib lub xuj khwv li yam ngai ngai, tsis laib xes vis las. Tej thaum mas qhov hon no xam maj xuaj laib yus li no. Thaum yus hon los yus pom hais tias ub ob tug no khwv ces xam maj saib lub xuj. Ok, lub xuj uas phwb khwv kas ke cas, puas cwj lawm? Cwj cas? 7 npuaj 3 lawm. Mas ob tug saum sib npuaj. Ngan ngan li hov ne. Aib tsis keb toj ne, xam keb puas tawm ces nws qhaj toj yog tawm dab tsi? Toj tawm 10 xuab rau 5. Tawm li ntawd los? Tas ces nws tseem hon pais hab. 10 xuab 5 no muab nws hais li cas? An li cas? An keb ho, an li cas? An ces tawm 2. Kev zog no peb xam keb tawm, saum no yog 10, 10 xuab 5 txhais tau tias yog 10 has 5 ces 10 has 5 ces qhaj toj tawm 2, ua hais qhaj toj tawm zoo nkauj, nws tsis muaj lej xuaj rau peb li. Mas zoo li qhov saum no mas tawm zoo nkauj tawm lej xuaj. Qhov no tawm qhaj toj zoo nkauj li. Ok, ces yog peb hon na, ces peb txawj hon na, peb hon li no ces nws ceev rau peb nyuag qho ib pab tus peb thiab. Tab sis peb mus khua cov lej loj loj na peb saib xuj xwb na ne. Ub, qhov nyuaj ne, pom nyuaj, peb muab tus 15 khua rau 49, 35 khua rau 9, muab 35 khua 15. Los kev me, qhov xiam vis las lais thiab qhov ni na. Yog neb hais tias yog neb siv thaj ntawd nws ceev dua qhov aib qhia no. Neb xav siv thaj twg ceev dua? Siv tas xuj li ces nws kuj laib thiab mas nws xiam vis las ntau me ntsis rau qhov tej peb khua lej loj loj no na, ces nws xiam vis las rau peb. Qhov peb khua lej, qhov peb kev no tsis lub twg tseem ceeb mas qhov peb coj los sib khua no na, 15 khua 49. Kev saib seb puas ngong cas. Saib seb puas muaj qhov qha cai cas. Puas muaj qhov qha cai cas? Tsis muaj. Tsis muaj. Nej mos ob, nej ntsib cov no, aib muab ntawm mos ob los qhia cov no. Mos ob muaj, mos plaub muaj thiab, hoob tsib kuj muaj thiab, pab nej kom lawv nej puas cwj. Naiv kiag hoob tsib ces lawv siv yog ntau ntau xwb ntag. Kev mus tau qhov xij. Ua qhov xis, ob qhov tom no peb tug lawm, kev cov ob tug ntej, kev qhov D ntej. Peb plaub tug los yeej kev yam nkaus tab sis nyob ntawm yus nkag siab thiab. Tau qhov D. Ob vib thi no yus nyiam vib thi twg los yeej laib tag nrho. Tab sis mas aib tsis tshua nyiam vib thi thib ib sav, rau qhov nws kev lej loj ces yus khum lej loj ces muaj ov kas phim phij phaj. Khum lej me me ces leej twg yeej maj cai tias yuav tsum thwm. Laj dav no saib seb hoom puas laib. 11 no tsis muaj tus khum rau nws li, ov kas hoom tsis laib no. Tab sis tseem ceeb mas yus saib tus tom ntej no, saib tus tom ntej seb nws hoom puas laib. Tej thaum mas yus xam maj hoom laib tus tom ntej los tus hauv qab nws los khwv tus tom no thiab, muaj ov kas thiab. Yus qhov yus xav kej yooj yim ces no ces yus xav kej seb tus 48 no na, puas xam maj muaj tus 24 no nyob rau hauv es khum tus lej dab tsi thiaj tawm 48 na. Yog nws xav kej ngaij na, 48 no thauj dab tsi, thauj tus lej dab tsi no khum rau 24 na, seb puas muaj na. Nej xav puas muaj? Muaj. Tus lej dab tsi? Yog 6 khum 8. Aib noog tias tus lej dab tsi khum rau 24 thiaj tawm 48? Tus lej dab tsi? Lej ob. Thaum xav kej tawm no ces paub tias tus tom no na nws muaj ov kas, yus hoom ua li cas ua los nws muaj ov kas yuav tawm 24 los, ces yus muab tus loj hoom ua li nws aib qhia ntawd. Yog yus pom qhov lej no ces xam maj muab tus loj hoom ces tej thaum tus loj muaj ov kas tawm tus me li, mas aib qhia kawg ntawd. Yus pom no ces xam maj muab tus loj no hoom tej thaum muaj ov kas tawm tus me tom no. Txhob tias yus xav kej tus me tom no nws tawm nws tsis muaj ov kas tawm laib na, hoom tsis laib ces yus kev vib thi xaib xuj loj loj, nws yeej laib thiab, xaib xuj loj loj kev na, kev lej yeej laib thiab tab sis nws yam qeeb. Ces yus xav kej tsis tawm los ces yus mus lawv vib thi thib ib saum no li, xaib xuj los yeej laib. Teb khum qhuai, muab tus no khum no, muab tus no khum no, ces muab tus khum no yeej laib yam nkaus. Vib thi no mas laib txhua txhua qhov li os. Thaum hnub peb kev xoom phom lub xuj pes taj laib txhua txhua qhov tab sis nws qeeb no. Ces vib thi hoom, leej twg tsis cwj vib thi hoom no los xam maj saib vib thi ntawd lawm. Tab sis phab nyas kawm ces phab nyas ua kom laib ntau vib thi na, ces phwb kom laj nis xwb laib yus. Ces qhov saum 26 ces thauj yog ob. Lej khub ces nco qab ntsoov tias xam maj hoom rau ob laib xab mem na, lej khub 2 khum rau 13. Saib saib puas ngoo qhov twg, ngoo ces hais aib thiaj paub nres. Ces ntawm no yog hauv qab ces yog ob khum rau 24. Ces ob has ob ces tas mus lawm. 11 xuab 24. Peb hoom los ces yog no ces ob tug sab no sib thooj ntawd. Ces yog no ob tug ob thiab ob no has kas ces paws pais os, yog has kas tawm neeg ces neeg khum rau ob tug tom no tawm neeg li qub xwb. Ces aib tsis sau. Nco qab ntsoov tias peb kev lej neeg keej no peb kuaj kas peb txhob muab qhav li hnub aib qhia no peb sau los txog no ces peb mus li no xwb peb txhob muab qhav. Leej twg muab qhav ntawd ces mas tas qhab nen. Ces yog no ces tom qab no ces nws yog 11 xuab rau 24 ne. Peb pom tias ob tug sab no sib khwm ne, ces peb xam maj saib lub xuj sib khwm lawm. Los txog qhov no puas ngoo? Tsis ngoo. Thaum peb xam kev tawm no ces peb laib kev lej me dua, tab sis peb xam kev tsis tawm ces peb laib kev lej nyuab dua thiab laib saib xuj. Tab sis thaum peb xam kev tsis tawm tiag tiag peb phab nyas sim xuj. Yog thaum peb tsis cwb xuj peb phab nyas ho. Cov no mas lawv tseem muab cov peb ho tsis laib, yog muaj cov peb ho tsis laib kiag mas peb yeej ho tsis laib, tseem ho li tsis laib ces peb tau sim xuj lub, tsis laib sim lub xuj pheej khwv kas ob tug no sib khwv. No ces peb muab ob tug sab saud coj los sib npuam. Xuaj rau ob tug no nws yog tus lej tsi ces xuaj nws ces, nyas nyas cwj cov xuj no. ເຄ ເຈ ເຈ ເນາະ ເຈ ເທົ່າໄປ. 25, 24, ພໍດີ ກໍໜ້າຕາດີ 29 ເທົ່າ. ໂອເຄ B ນະເທົ່າ E. ອ່ານຕໍ່ເນາະ ຊຶ່ງໃຫ້ບໍ່ງົງຈ້ະ. ຈິງນະ. ຂຶ້ນກັນເດ້ ຈິງງົງ. ເຢຢູ່ສັງເກດຈິດຕະເຂົາຮ້ອນ ເຢຢູ່ໃຊ້ສູ້ເລີຍຊະ ສັງເກດຈິດຕະເຂົາຮ້ອນ. ມາຢູ່ສັງເກດຕະເຂົາຮ້ອນ ເຢຢູ່ຮ້ອນ ເຢຢູ່ໃຊ້ລູກຊຸງເນຍ. ຕໍ່ຂໍ້ວ່າ ເຊຍ ຂໍ້ E. ຂໍ້ນ້ອງໂມກະຮ້ອນຊິໄລ່ບໍ່ ລະຈະຮ້ອນໄລ່. ໝໍກາຮອນໄລເຮົານະ 25 ນະ ໜຶ່ງສາມໝໍຢາຈິ ຄົນເຮົາໂຕແລກຈິ ຍັງເປົາເປັດເຈົ້ານະ ກູເທົ່າຈິ ຄົນເຮົາໂຕແລກຈິ ເຈົ້າສາມາດບອກໃຫ້ຈິ ທີ່ຈິ ຢາຈູຮອນໄລ ເຮົາກໍອໍ ທີ່ກໍຟລອງນະ ເຈົ້າຢາເລກຄູ່ ເຈົ້າຈູມຮອນໄລ ຮອນຈິໄລກ່ຽວລະ ຍັງຮອນໄລຕໍ່ອໍນະ ເລກຄູ່ ແຕ່ເລກຄູ່ນະ. ໂອເຄ ເຈົ້ານະ ເຈົ້າຢູ່ສັງເກດເຕີລະ ຍັງຢູ່ສັງເກດຈິເຕີເນາະລະ ເຈົ້າເຕົາໃຊ້ລູກສູ່ເລີຍ ເຈົ້າສັງເກດຈິເຕີ ໄດ້ສັງເກດເຕີ ສັງເກດເຕີໃຫ້ເຕຍ 25 ນະ ເຈົ້າຈູເມື່ອໂຕເລກຈິນະ ເຮົາດອກເຕຍ ເລກຈິນະ ຊິຄູນ ເຈົ້າຈູເຕີ ຈິກໍຈິ ໜຶ່ງກໍໜຶ່ງ ຈິເປັດເຈົ້ານີ້ ລະຈິ ລະຈິ 25 ເຈົ້າເມື່ອຈິນະ ເຮົາເລີຍ ຈິຄົນໂຕແລກຈິ ຍຸງຈິເປົາເຕຍ ເປົາເຕຍເມື່ອຈິເລີຍ ເປັດເຈົ້ານະ ຍັງເມື່ອຈິນະ ເຮົາເລີຍເຕຍນີ້ ຄົນໂຕແລກຈິ ຍຸງຈິເປົາເຕຍ ເປົາເຕຍເມື່ອຈິ ເຈົ້າ ອໍ ໂຕຈິນະ ຍັງຈູລອງຊິຂັດລີລະ ເຈົ້າຊິນະ ເຈົ້າ ຢ່າມາລີລອງສາໂຕເລກຕອນນະ ໃຊ້ຢາຈິຊັ້ນນະ ຈູລອຢູ່ເລີນເກດຕອນ ເຮົາຈູເຈີ ເຮົາຈູຕ້ອງການໃຊ້ເຕຍ ເມື່ອໂຕເລກຈິນະ ເຮົາ ນອນແຕ່ນອນ ໂອ ອາຍຫາຍນະ ຢ່າໃນປອເອົາໂຕເລກສ່ວນນະ ຢ່າເລກຄູ່ຢ່າງກໍນະ ເຈົ້າສາມາດຮອນ ເຈົ້າຈູຮອນ ຊິຮອນໄລເລີຍ ຈິໄລກ່ຽວລະນີ້ ຮອນໄລໂຕອໍລະເນາະ. ເຮົາຢາເລກຄີ ເທເລກຄີນະ ມາຈົບເມື່ອກັນ ແຕ່ເທົ່າຈະຮອນໄລຈິໄລກຸມ ເຮົາຢາເລກຄີ ເທເລກຄູ່ ຫຼາຍຢ່າງກໍ ແຕ່ຊິເລກຄູ່ ເທເລກຄູ່ ອັນຊິສ່ວນນີ້ເນາະ ເຈົ້າ 100 ສ່ວນ 100 ຢາຈູຮອນໄລເລີຍ ຮອນຈິໄລກ່ຽວນີ້ ຮອນໄລໂຕອໍ ເງິນມາຢຸດນະ. ໂອເຄ ເຈົ້າຊິນະ ກໍເປົາ ເຈົ້າເທົ່າຢາວ່າ 3 ຄູນອໍ ຫຼື ອໍ ຄູນ 3 ເລື່ອງເທື່ອໃຊ້ວ່າ ສູ້ລະໃຊ້ ສູ້ວ່າ ຄູນຂ້ອຍເນາະລະໃຊ້ ໄອ້ຈິໃຊ້ ໄອ້ໝູຮອນ ຮອມເພື່ອໃຊ້ບໍ່ໝໍໂຕ ອໍ ໂຕເນາະ ບໍ່ໝໍກ້າຊິຄືເຈົ້າ ໄອ້ມາໃຊ້ລູກສູ່ງ່າຍໆ ໄອ້ເລື່ອງເທື່ອຊິລູກສູ່ເນາະລະ ຍິ່ງຊິລູກສູ່ເລີຍໄປແກ້ຂໍ້ A ຊະ. ໂອເຄ ໃຊ້ໃຫ້ບໍ່ງົງຈ້າ. ຈິງ. ໂອເຄ ເຈົ້ານະ ເຈົ້າລົດໄປຊົກຂຶ້ນ ເຈົ້ານະ ເຈົ້າວ່າໃຫ້ 25 ນີ້ ເຈົ້າຈູຢາຈິລະ ຈູໝົດຈິລະ ຈິຄູນຈິ ແຕ່ 25 ຕູຕະການມາ ຢາຕູເປສາ ເຮົາການນີ້ຫຍັງກໍຍັງເປັນ ຍັງເປົາແຕ່ເປັດເຈົ້ານະ ເຈົ້າຈູໝົດຈິລະ ຈິມາຄູນໂຕແລກຈິ ເຈົ້ານີ້ ບໍ່ໝໍຕົວຢາໂຕນະ ຊິຄືເດນີ້ ເຈົ້າເທເຈົ້າ ຢ່າໄປບອກແຕ່ອໍເທອໍ ຊິຂັບໄປ ຈິເທຈິ ຊິຂັບໄປ ເຈົ້າຊິນະ ເຈົ້າຊ່ວຍວ່າ 3 ສ່ວນເຈົ້ານີ້ ຢ່າໄປເຈີຮອມ ເຈົ້າໄປໄລ່ຊິລູກສູ່ ເປັນຊິຕໍ່ໄລ່ຊິລູກສູ່ ພື້ນຊິຄືກັນເລີຍນະ ເປັນເຕົາຊິລູກສູ່ ຕູເຊົ້າເນາະ ຊິຄືຕະຫຼອດ ລອງຕາລີ ຊິໄລ່ຊິລູກສູ່ເຈົ້າເລີຍ. ອັນເດເບຍໄລ່ຊິລູກສູ່ນະ ເປຈູພັນ ຂໍ້ສຸດທ້າຍເປສຸກະຊັບເລີຍ ຮອມໄດ້ເທຍ ຮອມໄດ້ເປຈູກະເຊເຕຍເທຍພັນເລີຍ ມາເລີຍນະ ເປເຕຊິໄລ່ລູກສູ່ງ່າຍໆ ວິທີຮອນເລກ ເຂົາໄອ້ສຸກເທຍຈັບເລີຍ ເປມາລະ ເຂົາເລກສ່ວນເນາະ ຊິໄລ່ນະ ເຈເປຊິໄລ່ສູ່ລູກຍົວໆນະ ພະຍາຍາມເລື່ອງທີ່ໄລ່ເລີຍ ເຈຈັ່ງວ່າປ້າໂຕນີ້ຂໍ້ເທຍ Nws kev lej laib ceev dua tus ne uas tsis laib cov lej ho ntawd. Ok, xya lus tsib, ob tug xya lus no sib khwm ces aib xas cia. Rau, xya lus tsib. Ok. Xya lus tsib ces tawm ob, xuam rau, ho puas laib tau? Ho laib. Ok, thauj dab tsi, thauj dab tsi? Sib khun. Yog ob khun rau ib. Ces ob khun peb. Ok. Tim ho no phab nyaj cwj tias rau qhov tias kev lej xuam, ho xuam lais li. Ces ob thiab ob qhav kam pais ces toj ces tshuav yog ib xuam peb. Ok, cuam li no xwb. Ok, saib mov. Tsis muaj. Kws koj niam puas moo cas? Tsis muaj. Pab nyam thiab thiab ua peb twb kawm tias pheeb tham tuaj mus, peb kawm pheeb tham twb tuaj pheeb tham tuaj ces yog leej twg au di di thaum peb pheeb tham tuaj ces yog no ces tuaj tej no ces kuj nqaij, yog leej twg thaum ntawd peb lam kawm ua si xwb na ces yog no ces mam has los xwb xwb. Peb kawm mus ces nyuaj mus nyuaj mus nyuaj mus xwb peb cov pheeb tham no thaum ntawd ces yog no ces muab coj los ua yam tej tshuaj coj los mus cawm cov no lawm xwb, nws tsis yog cov peb yuav siv li os. Cov no los hnub peb tseem coj mus ua tshuaj cawm cov tom ntej xwb, qhov tias peb yeej tsis laib siv cov no li os. Kawm cov nqaij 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 mus nyuaj nyuaj nyuaj. Peb kev cov peb tug, peb txog qhov ib lawm peb tug, ib npag ua tag nrho xwb. Peb tug no los yeej yam nkaus, nkaus nej peb kawm cov tus zaj no sib khwm no nkaus peb twb kawm cov muaj peb tug thiab sub yom, nyob qab lawm. Ces kev yam nkaus ntawd xwb, tseem peb tug plaub tug uas hais tseem tsawg tug los kav liam, peb yeej kev tau yam nkaus. Tab sis kos los nis tiag kiag tias yog peb uas ho li cas ho nab cov qab no xa maj sib khwm tsis tau na, ces peb yuav tau cas khuj ua ntej, cas khuj ib khuj ib khuj no mus. Leej twg txawj cas khuj ces cas ib khuj ib khuj ntawd pais lawm, leej ho tsis txawj cas khuj ces piv txwv tias yog muaj toj toj pais tom no. Ok, ces aib cav li no, aib cav no ib khuj, yog leej twg tsis txawj cas khuj ces leej twg au khuj xub thawj no kev ntej tas tau ib khuj lawm, ces mam coj mus cav rau ib tug tom ntej mam muab mam cav li ntawd mus yeej laib. Tab sis leej twg txawj cav no ces yog txaus khub lawm ces muab cav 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 li ntawd ces peb kev ces ib npag los ces los peb ceev lawm. Tias peb tsis txawj cav ces peb pab nyas au ib tog tuaj, maj mam au khub xub thawj no laib cav mas au ib tug los maj mam ua maj mam ua no mus nws yeej laib cav tab mas nws yog qeeb me ntsis. Ho yog tias nws muaj txaus khub ces peb cav kom khub muaj kev khub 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 no pais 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 ces nws ceev no peb. Ok, puas nkag siab qhov aib? Ces no ces peb los mus ho no, peb, peb tsis muaj kab ho laij os, ces no 11 rau 44 no peb ho tsis laij os, tam sim no. Ces no ces cus npa has ces peb yuav tau saib khub ob khub xub thawj ces peb ho laij xwb. Khub tom qab no mas luab xub luab peb yuav tau siv lub xuj khun qhuaj na, Lawv lub xuj ob tug sab hauv no sib khwv na. Tab sis yog no na peb los mus phij ca la na ob khub xub thawj no na, seb nws puas muaj ua kaj peb laib siv lub xuj tus sab hauv sib khwv, los yog tias peb muab hon kom laib tus lej me peb mam keb ceev dua lawm. Ho leej twg khib qhab hon na, ces mus vib thim ntawd yeej tau. Ces no ces peb cia li cav khub khub no ntej na, ntawd yeej laim, tab sis muab hon tso, hon sim seb nkawd puas tau ob tug sab hauv no sib khwv tso, los yog hais tias hon kom tau tus lej me ces mam keb thiaj li. Ces no peb pom tias qhov no nws xam maj ham laib, ham laib, peb tsis ham. Yog leej twg ho piv txwv muab qhov no ham tawm cia, pem xij xaus xij, pem xij 32, xaus xij no ham pem tsis laib, pem xoom, 16, pem xam, pem xam ham laib, ham laib yim ces tawm peb, qhov no ces tawm peb. Ces coj leej twg txawj cav khub na ces no qhov no muab qhov no tawm peb ces muab khub tom no cav coj los ua npej hais tias xaiv lub xuj na. Ces keb tawm li cas mas coj los npuaj rau peb los yeej laib yam nkaus nyob ntawm yus nyiam. Tab sis no ib yuav tsis mus tham ntawd rau tias peb los keb lej xuaj ces yuav keb npej lej xuaj xwb. Ces no ces peb muab hon yim no ces, yim no ces peb cia li nyob nws rau qhov tias tus 16 no muaj ua kaj los mus tawm yim lawm. Peb hon los mus ib chim seb tus tom no puas muaj ua kaj hon laib toj tso, yog tias tsis muaj ua kaj lawm no peb mam li hon toj. Tsis muaj ua kaj ces peb tsuam seb muaj ua kaj peb mam li hon tus tom no. Peb muab yim hon, tej thaum peb hon tus tom no los mus piv txwv tias los mus kawg nkaus yog 9 xuj 8 xwb ne. Ces thaum no peb muab yim no hon mus piv txwv yim thauj ib xuj ob lawm. Ces yog no ces peb rov qab tau ob tug no tsis sib khwv thiab, ces rov qab muaj npa hais ib tom rau peb thiab no. Ces peb tau hon tus loj los seb puas muaj ua kaj thwj tus me tso. Puas ngoo cas qhov ib thib npais no? Ces no ces peb cog rau ces thauj yog 2 khun rau 18, yog 2 khun rau 8, 2 pem 16. Npuaj rau 1 xuam xij xij. Ob thiab ob ces qhav kaj paim. Lub rau 18 xuj 8. Ces peb pom tias tseem yog lej khub no ces nws tseem hon laib toj. Hais lej khub hon tsis laib kiag yeej hon laib rau ob. Yog tus saud los yog khub, tus hauv los yog khub. Thauj pais rau, ib hon rau ob no ntawm no yog 2 khun rau 12. Kev saib seb puas ngoo cas, 2 khun rau 12. Ngoo hab tom twg ces ib nres os. Yim yim no thauj yog 2 khun rau plaub. Los rau 18 no thauj yog 2 khun 9. Yim no thauj yog 2 khun plaub thiab. Npuaj rau 11 xuam 44. Ces yog no ces ob thiab ob ploj mus lawm. Ces yog no ces nws yog qhab kas pais lawm, ob thiab ob no ces tshuav 14 xuj ob, 12 xuj plaub. Los rau ces no ces ob thiab ob qhab kas lawm ces tshuav 9 xuj plaub. Npuaj rau 11, 11 tom 11 xuj plaub no peb tsis tau keb nws na ces nws tseem los lawv lawv nqis los lawv lawv xwb, peb tsis tau quav ntsej nws li. Ok, los txog qhov tus no puas ngoo, muaj qhov ngoo cas? 4 ໂມງລະ. ເຈເນາະ ເຈ ວ່າໄອ້ຫາຍານີ້ມັນຂອງເນາະ ຫັນນີ້ໄລອະ ຖ້າເຈນີ້ມັນຫັນໄລ ເຈນີ້ເຕົາສີລູກສູ້ອະ ເອົາໂຕເຈົ້າເນາະ ເຈຄືເຈຍົວຊໍເນາະ ເຈກໍລະນີເຕຊິຄືເນາະ ເຈນີ້ຫາສານເຈເຈາະ ເຈນີ້ເອົາໂຕເສົາເຈລໍ ຊິບົວຊິລົດ ເກຍັງໂຕຊີ ຄ່າຊີນະເທົ່າໄປ ໂອເຄ ກໍລົດຈົວ ແລ້ວເນາະ ຢາປລໍ ບົວຕໍ່ເກົ້າອີ້ໂຊນເນາະ ເຮົາຢາປລໍ ເກົ້າອີ້ ໃຊ້ຢາປອງກອງຈ້າ 4 ໂມງແລ້ວ. ຂໍ້ໜຶ່ງ ເຕີເຈົ້າສັງເກດເລີຍ ອີທີ່ຍັງມາກວດຕໍ່ໂຕເນາະ ຊິຄື ແລ້ວຂໍເຕຍ ອີທີ່ອາຍໝາຍມາເຄຍທີ່ຫ້ອງ ຍັງເຕີເຈົ້າສັງເກດ ຍັງສາມາດວ່າໂຕຊິຄືແບບ ແຕ່ຈະໄລ່ຄົ້ນຄວ້າເລື່ອງໃດ ຄືຊິນະ ເຈວ່າ ກໍເອົາໂລດໂຕຈົວເຈເຕີເຮົາວ່າ ແປສ່ວນປລໍ ໂອເຄ. ເກົ້າອີ້ສ່ວນປລໍ ປລໍ ໂອເຄ ຈະເລ່ນຳມາ ວ່າຈະໄປເອົາສີລູກສູ້ ວິດຂໍເຕຍ ເປຈິສາມາດວ່າເຕົາຕໍ່ໂຕຊິຄື ເຈເປເທສີລູກສູ້ ຖ້າຊິຢາຖອເປັນກາເຊເລີຍ ເຈເປວ່າກໍເຕົາຕໍ່ໂຕເນາະ ຊິຄືຊື້ເນາະ ເຈເປຈິຕາສີລູກສູ້ຕາລີເນາະ ເຈເປວ່າກໍເຕົາເນາະ ຊິຄືຊື້ ເຈເປສີລູກສູ້ ເອົາໂຕເນາະ ຊິຄືຊື້ເນາະ ຖ້າຊິເປຢາກວ່າຈະວ່າເຕົາເນາະ ຊິຄືເນາະ ແຕ່ຊິນະ ເຈລະຈາຫັນໂຕເນາະ ຢາສີລູກສູ້ຄົ້ນຄວ້າຊື້ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ກໍ ເຈ ໄອ້ຢາກຈະມູວິທີເດີ ໄອ້ຢາກມູວິທີເຈົ້າເນາະ ອີຊີວິທີຕົວຈຶ່ງເຮັດຕຽວ ໄອ້ຢາກເອົາວິທີ ອຳທົນຄືນ ໃຊ້ຢູ່ນີ້ວິທີຕຶ ໄອ້ເອົາອີວິທີຊື້ເຈ ເກຂໍ້ຊື້ເຈ ເອົາແຄ່ອີຂໍ້ເດີຊື້ເລີຍຍັງໄດ້ ໂອເຄ ເທົ່າໄປ ເປຢາກວ່າຈະເອົາກໍວ່າ ກົງຕໍ່ເນາະ ມົວວ່າຕົວເຈົ້າເນາະ ຄືຢູ່ຕໍ່ເນາະ ເຈ ເກີດເດໄປຄຸນເນາະ ໄປປອດເດໄປຄຸນເກົ້າອີ້ຕໍ່ປລໍເນາະ ເຈ ສູເຕີປລໍ ເຈປລໍ ສັງເກດວ່າເຕີອິນເດີ ເຈໄປຄຸນປີຈຸເດ ຄຸນເກົ້າອີ້ຕໍ່ວ່າປລໍນະ ເຈໄປຄຸນເກົ້າອີ້ຕໍ່ປລໍເນາະ ໂອເຄ ເປຈິມາຄຸນເກຕໍ່ປລໍເນາະ ຊັ້ນນະ ສອງເນາະ ຢ່າເປເນາະ ຊັ້ນນະ ເຈໃຊ້ຕົວເດເປເຂົາເລ່ນເນາະ ເປມົວໜຶ່ງປັດເດເປມົວເຂົາລະຊິເຖື່ອ ດອກເດເປມົວຄຸນ ມົວຊິຄຸນເຂົາເຈໜຶ່ງຊິທ່ອງ ໜຶ່ງຈິມເບົາເຂົາເຈົ້າເນາະລະ ເຈເປຢາກເລີຍຈະວ່າ ກໍຕູເຮົາເນາະໜຶ່ງຄື ຕູເຮົາກະເນາະໜຶ່ງຄືເດຕູຕໍ່ເນາະ ຖ້າຊິກໍເປມົວເຮົາຫຼໍ່ໜຶ່ງຈຶ່ງຢາກຂໍກູເນາະ ເຈກໍລະນີເດເປເພື່ອນເກົ້າອີ້ເນາະ ລະໝູ່ຕໍ່ວ່າເຮົາເນາະລະ ເຈຊະນະ ເຈເປເອົາໂຕເພື່ອນເກົ້າອີ້ຄຸນໂຕເປສອງເນາະເທ ເຈເປຄຸນຕູ ຕື່ຕໍ່ຊາເຮົາ ເຈເປຕໍ່ຄຸນຕາສອງ ເພື່ອກໍລະນີເດປີເຈືອ ລະຈະເຮົາເນາະເປຮອນຕໍ່ນີ້ ຮອນເຕີຈາກປີເຈືອໃຫ້ໝໍຮອນ ຮອນເຕີຈາກ ເປສ່ວນປລໍ ເຈທ່ອງກໍລີສອງເນາະເປ ເຈໂທເນາະ ເຈເປຕ້ອງຈີຕຸເນາະເລາະ ວິຈະເປຫັນຈີເປັນຈີລະໝູ່ອວກໍໂຕເຮົາເນາະນະ ໂຕເຮົາກັນນະ ໜຶ່ງຄືຕໍ່ຕູຕໍ່ກັນ ຕູຕໍ່ເນາະນະ ເປເທຍໄດ້ສີລູກສູ້ງ່າຍເນາະເສື້ອ ແຕ່ເລື່ອງເທື່ອຊິເຈົ້າປາດເນາະ ເຈໝູ່ສີລູກສູ້ ຄົນຂ້ອຍເດີຊັ້ນນະ ແລ້ວຍັງເຕົ້າຢ່າງກໍ ແຕ່ເຮົານາຍລອງໃຫ້ດູວິທີເປຢອກວ່າກ່ອນ ເຈົ້າ ເຄ ເຈເນາະ ເຈວ່າ ຕູເລຍເຈ ຕູໄອ້ມົນຈີລໍ ເບອັດຕະໂນມັດ ຍໍໆ ເຈຕະເປີລໍ ໂອເຄ ຈະໃຫ້ຄຸນຕໍ່ເຮົາ ຈະໃຫ້ຕໍ່ຄຸນຕໍ່ໂສແທ້ ເພື່ອກໍເດງກໍຫັນກັນໃນປອມນະ ຢາຈິຄຸນຕໍ່ເຮົາລາໆ ເຈເປເຂົາເລີຍເຈເປຜີເລີຍ ເລື່ອງທີ່ຈິຄຸນແກ່ຕໍ່ເຮົາເນາະ ເຈຜີຄ່າເນຍ ໂອເຄ ຈະເອົາຕູເລຍເຈ ເທົ່າຊິຂັດເນາະ ປາຍເຈເປີດຕາສຸດເດໂກເສ ເຈເປຄຸນໜຶ່ງລໍ ເຈເປຕໍ່ຫັນໜຶ່ງເຕີເທຍເນາະ ເປຄຸນ ຢ່າເປຄຸນຕໍ່ໂສເລີຍ ເຈເປຕໍ່ຫັນຕໍ່ເຮົາ ຢ່າເປຄຸນຕໍ່ເຮົາເລີຍ ເຈເປຕໍ່ຄຸນຕໍ່ໂສ ເກ ເຈເນາະ ເຈບວດຕໍ່ ເກົ້າອີ້ ສຳລັບເຈປລໍ ເຈເນາະ ເຈວ່າ ສອງເນາະ ເຈເຕີເປ ເຈເປ ເອົາມາເຈເຕີປລໍ ເຈປລໍ ໂອເຄ ຕູແລຈິຄຸນຕໍ່ເກົ້າອີ້ ເຈຄຸນງ່າຍເລີຍ ດັ່ງນັ້ນເຈເຮົາວ່າ ເກົ້າອີ້ສຳລັບເຈປລໍ ໂອ Ua qhov no los tawm lej ngan thiab. Ces yog peb pom tias ob tug no sib khwm li. Peb pom tias ob tug no sib khwm ne, peb ສັງເກດ pom tawm. ສັງເກດ tawm. Ces peb saib lub xuj ob tug no sib khwm xwb. Ces muab ob tug sib npuam. Qhov no yeej tawm lej zoo nkauj thiab. Los txog qhov no peb ສັງເກດ tias tawm tus lej tsi lawm, phum tawm yog tus lej tsi, ສັງເກດ pom tawm. ສັງເກດ tawm, tawm 44 0 44. Tas ntawm los? Es tas ces tseem muab hom tawm ntxiv, ces muab ham lawm ces tawm ib. Phum tawm yog ib, ສັງເກດ ง่າຍໆ kiag. Qhov lej tawm ngan nws tsis muaj lej xuaj. Qhov ngan li qhov no. Ces no tias sib khwm ces peb nkag saib tias tus xuaj no ces ham ces thaum peb tias 44 0 44 ces peb yog ngoo, tab sis peb nkag saib peb txawj an, peb an kiag tias 44 ham 44 peb paub tawm ib no. Tab sis peb hais xuaj no ces cov tsis muaj ພື້ນຖານ ces tseem ngoo yog dab tsi no, tab sis yog peb nkag saib tias xuaj no nws yog ham no ces thaum peb an kiag tias 44 ham 44 no xwb ces leej twg los yeej paub tias phum tawm yog li cas. Ces no ces thauj pais rau neeg. Qhov tau no xwb, saib seb puas ngoo cas. Qhov tau no tej zaum tsis ngoo, ngoo mas ngoo txhaum ua no los tag. Saib seb puas ngoo cas. Los nram no aib kom nej ho, aib ntseeg tias nej ho, nej yuav tsum teg ho tag nrho tus tom no thiab. Nej ho nim no los ntawd aib hais. Nej ho nej teg npaj ho ob tug nej xam kev tsis tawm ntawd, ces nej ho los ces muaj npa ham thiab. Los yog nej ho tus no xwb los tej thaum nej xam kev tsis tawm tias yim no ces nej tseem muab ho rau tus lej loj loj ces tej thaum ces nws tsis thwj tus yim tom no thiab ces nej tau siv lub xuj ob tug no tsis khwm thiab no ces thaum ntawd los yeej npa ham ib tom yus thiab. Yog leej twg, cov lej no leej twg txawj xam kev tawm ces leej twg laib vib thi nyaj xwb, leej twg xam kev tsis tawm ces mus vib thi nyuaj.